La adicción a la adrenalina es un estado en el que el cerebro se acostumbra a las oleadas constantes de hormonas del estrés y comienza a buscar nuevos desencadenantes para activarlas. Este proceso está vinculado al eje hipofisario suprarrenal, ¡Vámonos! HPA, que regula la respuesta al estrés. Cada vez que se libera adrenalina, el cerebro activa la amígdala y el sistema de recompensa, creando una sensación de mayor excitación y control. Con el tiempo, esta sensación se convierte en una forma de combustible y la persona comienza a crear situaciones estresantes, consciente o Primero, inconscientemente, ¿no?